Sunntags vun Lina Sommer. In me Haus mer geheniwwer wohnt, gar akkurat un nett, so e kläni aldi Jungfer, zichtig, düchtig un adrett. Blitzeblank s ganz Persönche un so weiß wie Schnee sei Hoor. Oft liegt so e stilli Wehmut in de Aache, licht un klar. Morjens schun um halwer 9, uverdrosse un gebickt, sitzt es fleißig do am Fenschter, weil's ver Gschäfte näht un stickt. Doch am Samstag laaft's zum Bäcker. Husch, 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 zum Haus enaus. Unner de Serviett verstohle guckt e Zimmetküchel raus. Sunntags beim Kaffee un Küchel, do vergisst's sei Mieh un Lascht. All, die vor ihm hemgegange, sind dann still bei ihm zu Gascht.